A dyma ni, nôl yn canol y cyrch, ar un o'r dosbarthu pwysig o'r diwrnod, David, yr Pencampwriaeth, yr Cesig, ynddo fe? Ie, Pencampwriaeth Benywaidd ac Roger Davies y beirniad. A bob un o'r enillwyr yn dosbarthau Cesig, ac wrth gwrs Pencampwr y stoc ifanc o ddoi hefyd yn dychwelyd i gystadlu. Fel, wrth gwrs, Eboles, ynddo fe, ie. Dyma ni Dex Davies ar Eboles oedd yn buddigol ddoi. Dan bechnogaeth John Gray. Yng nghanol y cylch, dyma ni a Pencampwriaeth Benywaidd, yr Ebolesi a'r Cesig. A clywch y sŵna, dyna'r dorf yn cymeradwyo un o'r Cesig enillodd yn gynharach, Mathred Maggie May. Dyma ni perthog Miss Wales. Enillydd dosbarthu'r Cesig Gweigion iau y bore yma. Yn dwylo Freddie Deacon, wrth gwrs. Bradley Merrick a Brynithon Cleopatra. Yn ennill eleni am y pedwerydd tro yn y sioe frenhinol. Pedwerydd, o'n i'n meddwl trydydd, wrth gwrs, yn pedwerydd i wi. Y Gaseg enillodd y dosbarthu'r rhai iau, y Cesig Magu, Eglwys Fach Coran. Tipyn o gran arno hon, David, yn dos e. Mae hon yn disgwyl yn pictiwr. Dan bechnogaeth Elgin Evans wrth gwrs yn cael ei arddangos gan Geraint Lewis, a pob un o'r rhain wedi cael cyfle i cael y trot bach ychwanegol yna o flaen yr eisteddle. Beirniad Roger Davies rwan yn camu'r llinell. So, David, yn dy farn di, beth wyt ti'n meddwl? Pen ar y bloc. Dere, mae rhaid ti weid. Pwynt ar un o'n nhw. Falle'r Caseg Melyn Gwag i fi. Wel, mae tipyn o stŵr wedi bod bob tro mae hwnna'n camu. Wel, mae'r dorf yn mynd yn wyllt. Mae'n gwybod pam, ond mae sawl un falle'n cytuno gyda ti fyna, David, mae rhai gweud. Ond mae'r Caseg Benithon yn edrych yn hynod o dda hefyd yn sefyll na yn di-picture. Odi wir. Wel, mae het Roger wedi dod y ffwrdd. Mae'r geiriau holl bwysig yn cael ei gweud. Penderfyniad wedi wneud, ond dim ond un neu ddoi berson sy'n gwybod beth yw e, a mae'r hat yn dod. Cadw ni aros. Caseg Brynithon yn mynd â hi Brynithon Cleopatra. Ie, i fod yn deg, allwn ni ddim gwmpo mas ar dewis na, mae rhaid gweud. Mae sefyll mas heddi yn dwi. Wel, a'r Caseg ifanc wedyn yn mynd ar Gil Wobr. Ar Eboles yn dyfa, ie. Which is number 890, Thorny Newside, Precious Little Model. Congratulations to you both. Dyna ni, Thorny Newside, Precious Little Model, yn mynd ar Wobr yna. Yr Gil Wobr, wrth gwrs, yn y Pencampwriaeth Benywaidd, ond Pencampwr y Cesig. Brynithon Cleopatra, wrth gwrs, wedi curoddi. A'r Merrics yn disgwyl yn bles iawn, ond fel o ti'n gweud, David, oedd e rhwng y Gaseg Felyn a hon yn dydde. Ar y diwrnod, mae'n rhaid gweud, hon sydd yn sefyll mas Brynithon Cleopatra. CJ Merrick wedi cael ei fagu wrth y barch. Thorny Side Jackpot, ac allan o Penlan Grug Dyfinia. Caseg ifanc oedd hi, Caseg? Caseg Hun. Caseg Hun oedd hi. Caseg Hun. Caseg Hun. A'i ebol ti flan iddi, ni ddim yn cweit yn gweld yr ebol, ond ie. A wyt ti'n gweud wedi ennill o blaen?
dyma'r pedwerydd tro i'r gasig yma ennill yma yn y Sioe Frenhinol. So enillodd hi fel geffil ifanc, fel Eboles? Do, dwi'n bron siŵr fel Eboles ifanc a wedi ennill y dosbarth i'r gasig yma. Dyma'r trydydd achlysur, dwi'n meddwl. Wel. 3 tro i Gymro, ma'n yn gweud, ond dyma'r pedwerydd. Dwi'n siŵr bydd Brad Merrick yn hynod falch. The young stock champion, number 890. So fel patrwn, mae digon o sgwrs yn bwyty Roger Hendy. Pwy sort o patrwn bydde fe mynd am? David, ti'n deall mwy am y Cobs na fi. Oeddi hwn yn plesio di? Bydde ti'n meddwl taw dyma beth bydd yn uligan? Mae Roger wedi bod yn dangos Cobiau Cymreig yn debyg iawn i'r stamp yma, chwarae teg. Brynithan Cleopatra yn camu o flaen yr eisteddle ar ôl cael ei goroni'n Pencampwriaeth y cesig ar y bylesu yma yn adran y Cobiau Cymreig yn Llanelwedd. Well, Bradley Merrick, what a successful morning for you. Female Welsh Cob champion at the Royal Welsh 2024. I don't know if you can, but tell me how you're feeling. Oh, it's a magnificent feeling to come here and win, you know, a gold medal. It's absolutely unbelievable. Yeah, it's just even nicer to have a homebred mare, so yeah, it's a dream come true, really. Talking of homebreds, what difference does this type of award make now to the stud at home? It's just a massive achievement, really, for our stud. Like I said, we're all a homebred stock, so yeah, like I say, just come to the Royal Welsh and win it is great, so. And hopefully her foal coming back in a couple of years' time to repeat the task if they can. Yeah, hopefully so, yeah. Well, pop up to the bar now, grab yourself a drink and enjoy the moment, okay? Llongyfarchiadau mawr iawn i chi.